Kay Mito, Star Apple ba? Tara. Star Apple, alright. Wihiw! Wow! Oh, hinog na hinog. Oh yeah, I love it. Ah, nice. Whew! Tamis nito. Sigurado. Oh, dami pa dyan, oh. Oh, wow! Ay, tas babaw, no? Ari, tas babaw sang kahoy, sang star apple. At to ang suba. Oh, juicy. Sarap. Ang sarap. Tamis. Pwerte ya katamis. Ay, grabe. Oh, ito lang suba, oh. Nan, madagdag ko di. Goodbye, Pilipinas. Perfect taas niyo. Tikudo.